Tarikathom Mars Arni CPI Liberation Hills Party Committee asaihem along pini ditu mahin pen pherangke amei kepha poniglo lasi pu niliari ke comrade protimai hipi baido alangli bangke Hills Party Committee Standing Committee member and part of Central Committee bangki apente pu niliar vi bangke comrade amlong engti alangli bangke Hills Party Committee Standing Committee member lo and part of Nirman Shomik AICCT leader lo apente pu alangli bangke karbi luchar le asong akong chun banglo alangli bangke comrade sumit timo lapen pini kadogawe journalist lapen nilitum Hills Party Committee CPI Liberation hinpen alito pan kachuru pajir lo alitum pini lobang so amei long angsi tong duno pot jasemet ped bangke pini a press statement bangke kedam tan tarik kepha thangthanga ajeklu lapente tarik engkoi an angbong labangso hithi rui Bihar rong supi Patna long si labangso CPI Liberation 11 Party Congress amei pi pedoponiklo halabangso amei pi alo det piang kang pen bangsuri ni sose armu chetong ponlo halabangso angbong pen dagilitum karbiang long Hills Party Committee ahin pen stame bang phokebrahini delegate sabang phu bangphi chetong dunilo lasiala bangso amei pialong kechengsi ajai mega bangke tari political power along political along lahai advantage ernangi pusi nil tumahin pen pini press conference along appeal pono lapente non-headzom itu democratic movement meeting rally lahai ke dobo malong penangan labangso fasis saja kong BJP RSS song puribaratum penangan ke pasik sak dundul jeneke rally along meeting along protection ke pidun badha ke pidun hada along ke la teachers pilo eras lo penangan abang puatum ke areng abu sonang lo lasonsi labangso ke ber thip japan democratic movement peaceful movement aban ke ber thip japan si pini theklo lasi pini ni dum nang letum ahin pen appeal lo chuningri lo janang letum labangso uthat CPI Liberation Hills Party Committee in pen nilutum labangso democratic movement peaceful movement lahai kadowe pini physis saja kongotun ke berti uthat pini nilum pin rem lo labangso eri nalitum labangso press conference pen lasi pini pherangke nilum chuning ripon lo lasi nalitum labangso uthat pasini ponje ponsi jasemet nang topan chuning ripen ilam theta lans pijit ko kardom